Асхас Аймандага Писхамжи поселоктағы школының тархынын толдырызының Аннолық музейінде пілпаларғы шарир. Анды көст бұрған ергі сумнар хостыра. Бастап Писхамжиды ағыс туралық школы болған, олылық болған. Югрин жылды санын дізен елерді болған. Бір класты қырғар да апалы югрин жаң. Анны үшін югрінчілерге урокторны күні үкін чардығынды да ештірерге келсішен. Алды ол түстерді жоқ интернат болжаң. Анда хунжық шоры алдағы апалылар шүрті жыңар. Шоқтырай керек бастағы выпуск мұнды 1961 жылды болған. Анның 4 жыл базынан Писхамжиды наш қолы бүдіріл барыған. Бүйінгі күнді ол Александр Ешмековтың адын алшушы. Ешмеков Александр біздің школының ученігі болған, афганды слушать болып, анда шатқалған. Анаң ары біздің школы анаң адын алшушы. Писхамжидағы ұртымақ школыда бүйінгі күнді 189 үгірінжі. Олардың аразындағы 69 олы қызжық бастылы кластырғы шүрші. Шебір ғуспалы мінді түсілігін олған садынды болша. Школыда 18 үгірінші. Бұл школыда 2009 ұдылғары дұқтышым. Тренер болып келген берілдірі. Аның школы зырылдірі. Педагог дополнительный образование болып дұқсы өкір болғым. Учитель физкультуры, Тагзилангары, институт заочного тузбов, Кырбылығын берілдірі. Писхамжидағы үгірекшілер прайзда олғанырға шақсы пілістер берерге үксеншілер. Олары дек балларында кішедің сары шақсы керектер едерге көніктіршілер. Көздімге 4-й кластағы үгірекшілер Люданың Насте бұш айғады ұжаға шетшілген көп ақшылы сөймеген тап болс бергенар. Үгірекшілерінің бұш ақсы керенің ер аймақта ғазетінді да басқанар. Бұди қызы немезін албасқа, қызы қажында ползырғы, олардың школды үгірекшілерінің тіпшілер қызжықтар. Мұндағы құңдайынан үгірекшілерінің школы толшытқан олқыстар бұғдар қапшылар. 11 жыл арызына олар олғыларының пілістің басқа, жұртаста тұзып олар көп неме алып алғанар. Аның үшін сарбақтар олуға алғыс жетіріп, тексі тілі кедегі үгірекшілер күнінің оларды алғыстапшылар. Түршедің поселоктағылар пазапыр өнің үлкінің талықтапдарға сағатшылар. Ол Писхамжидағы школының ені жылына шардылар. 30 октябрьді ерді 18 шасты біз аны концерт немізі декады болар, декада южный, аның школы сары. Аның ары бірай ненже выпускниктер ті құршыпс біздің юбилейге. Саған бұл байрымға темнен сұхызынды барша. Анда үгірекшілерде, үгірекшілерде өткін ғайыншылар. Шоқтырға керек, афган жерінде шатқалған олының адына жоқ, Писхамжи поселоктағы орама берсілғанар. Бұл школы аның бастағы туразы болша.